Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвзӕрстытӕ сабыр уавӕры ауадзын. Президент фембӕлд политикон партиты сӕрдӕрттимӕ. Уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы та? Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Знауыры районы кӕронмӕ бахӕццӕ турнир мини-футболӕй. Нӕ адӕм кӕддӕриддӕр стыр бӕрндзинад ӕвдыстой политикон ӕвзӕрстытӕм, банысан кодта президент Гаглойты Алан политикон партиты сӕрдӕрттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой сӕ хъуыдытӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанийы фӕдыл ӕмӕ банысан кодтой, ӕнӕмӕнг кӕй у, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕвзӕрстытӕм ӕмӕ сыххӕст кӕной се мбӕстагон хӕс. Сӕттӕ дӕн, кусын кӕй фӕнды, рӕстырдӕм, раст хъуыдыйӕ иумӕ уыдонимӕ кусын. Абон президент фембӕлд политикон партиты сӕрдӕрттимӕ. Гаглойты Алан ӕвзарӕн процессы хайадисджытӕм ӕрсидт конструктивон ӕмархайдмӕ. Фыццаджыдӕр, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у адӕмы цымыдистӕ хынцын ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ сабыр уавӕры ауадзын, банысан кодта Гаглойты Алан. Ӕвзӕрстытӕ алы хатт дӕр, алы паддзахады дӕр базыгджын уыдысты, ахсджиаг уыдысты мӕм абон. Нӕхъӕн дунейыл сӕ хӕдджӕзинад сӕ саутӕ сӕ абон мӕнӕ нӕ хуссайраг сыхӕгтӕм сӕ хӕдджӕзинад ис мидӕгӕй. Уыцы хъуыддаджытӕм гӕсгӕ ныл уӕлдай хӕс ис ӕмӕ не взӕрстытӕ фыццаджыдӕр сабырӕй ауазӕм ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Ирын вазыгджындӕр ӕмӕ ӕппӕт ахсджиагдӕр у, цӕмӕй не взӕрстытӕ сӕ уый сабырӕй. Тыхон структурӕтимӕ дӕр ибон ӕмбырд ауагътам, аныхас кодтам, алкӕмӕн дӕр сӕ хӕслӕвӕрдтӕ ис, границӕтӕй райдаугӕ мидӕгӕй дӕр, ӕвзӕрстыты бон дӕр. Бирӕтӕ барӕй дӕр кӕнын байдайынц, цӕмӕй иуты иннӕты ныхмӕ скӕной. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ фидарӕй зонат, хицауады рдыгӕй ахӕм хъуыды нӕй, цӕмӕй ӕвзӕрстыты боны онг ӕмӕ ӕвзӕрстыты бон дӕр искӕцы партийӕн сӕрхдуртӕ разӕвӕра. Адӕм сты, не мбӕстӕгтӕ сты, басӕрдысты мӕ куыд схъӕлӕс кӕной, афтӕ схъӕлӕс кӕнджысты. Ӕмӕ тынг фӕндид, цӕмӕй чи бахиза парламентмӕ, уыдон хицауадимӕ иумӕ иу хъуыдыйыл нӕ райгуырӕн бӕстӕ аразгӕ, не мбӕстӕгтӕн лӕггад ӕгъдаумӕ ӕххуыс кӕнгӕ, фыдӕбон кӕной ӕмӕ сӕ куыст кӕной. Парламентон ӕвзӕрстытӕ хъуамӕ ацӕуой сабырӕй. Ахсджиаг у, цӕмӕй ӕмбӕстӕгтӕн се ппӕтӕн дӕр уа сӕ фӕндон равдисыны фадат. Мах бар нӕ ратдзыстӕм, цӕмӕй иуӕй-иу кандидатты сӕрмагонд фӕндтӕ ӕмӕ политикон нысӕнтты тыххӕй ӕвзӕрстытӕ уагъд ма ӕрцӕуой, сӕрмагондӕй банысан кодта президент. Куыдтӕ ссыдысты ӕмӕ йын ӕмсытӕ ссыди, уый дӕр алчидӕр хъуыды кӕны. Абон дӕр ӕй уынӕм, ис хъыгагӕн Таджиразынди ахӕм тыхтӕ дӕр, кӕд уым архайынц, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕ ӕвзӕрстытӕм ма бацӕуой. Исты ахӕмтӕ, кӕд уын архайынц, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ фехӕлой. Мӕ республикӕйы адӕмимӕ нӕхъӕн бӕстӕты раз нӕ худинаг у. Чифӕнды цыфӕнды куы дзура, чифӕнды цыфӕнды зыгъуыммӕ къахсӕфтӕ куы кӕна, уӕддӕр ӕвзӕрстытӕ фехалын никӕй нӕ бауадздзыстӕм. Хуыцаубоны ма нӕм стыр бӕрӕгбон дӕр у, Сугдары Уастырджи бӕрӕгбон иуылдӕр уӕ хорзӕх дарӕд, хорзӕй бацӕуӕд ӕмӕ Ирыстоны адӕм бӕрӕгбонтӕм, уӕлдайдӕр Уастырджи бонтӕм тынг Дӕрдтылӕй нысан кӕнын байдайынц, стӕй зылдӕр Остырджофтӕ уымӕ сындӕггай-сындӕггай фаллаг фарсӕй ӕнӕхъӕн горӕт райдыдта нысан кӕнын. Ӕмӕ мӕ хъӕуы бахатын, цӕмӕй бонӕн йӕ фыццаг ӕрдӕгы ӕвзӕрстытӕм бацӕуой. Ӕмӕ сӕ кӕцы партийӕн фӕнды, кӕцы кандидатӕн сӕ фӕнды, уыцы кандидатӕн схъӕлӕс кӕной. Гӕнӕн нӕй политикон нысӕнтты тыххӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты цард тасы ӕппарын, загъта Гаглойты Алан. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕ ӕвзарӕн фадыг бакӕныны фӕдыл куырдиӕтты тыххӕй комментаритӕ дӕтгӕйӕ. Нӕй гӕнӕн не мбӕстӕгты, уӕлдайдӕр хӕсты быдыры, тохы быдыры чи ис, уыдон фыдбылызы ӕппарой. Дӕ политикон хъуыдыты фӕдыл. Ноджы хъӕуы ахӕм фарстатӕй иннӕ партиаты раз дӕр зыгъуыммӕ хъуыдытӕй балтӕ исынмӕ хъавой. Уыцы балтӕ адӕм куы дӕттой, уӕд сӕ уӕддӕр ратдзысты. Политикон партиты къухдариуӕггӕнджытӕ сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у адӕмы цымыдистӕ иууыл хуыздӕр фарсӕй равдисын ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ закъонмӕ гӕсгӕ ауадзын. После выборов нам жить в этой стране. После этих выборов нам придется работать рука об руку в парламенте, сотрудничать. На конфронтация изначально кабаварам это очень нехорошо. Парти Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзарджытӕ сты позитивон зӕрдӕйы уагыл хӕст, политикон ныхмӕлӕуджытӕ та корректон. И надо отметить, вот встречи с избирателями, они проходят очень такой добродушной, доброжелательной форме. Вот той тональности, которая была раньше, агрессивной, раздражительности, ее нет. И это радует, что в обществе есть такое понимание. Каждый понимает, что он должен сделать выбор. Есть диалог нормальный с населением. И я благодарна всем, потому что действительно встречи проходят у всех тихо, спокойно, с хорошим диалогом. То, что касается выборов, действительно это значимое событие для Южной Осетии в целом, как и для других государств. Считаю, что все зависит от нас, какой выбор каждый из нас сделает, каждый избиратель, я имею в виду. В парламент должны прийти здоровые силы. Ну, я благодарна всем своим оппонентам, которые здесь, за понимание, за уважение друг к другу, за корректность, которая проявляется. Спасибо огромное. Адӕмон партийы сӕрдар Харебаты Сергей дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ӕвзарӕн процессы ӕвзарджытӕ активон хайад кӕй райсдзысты, уымӕй. Мӕнӕ куыд хъусӕм, выбортӕм адӕм нӕ рахидджысты. Чидӕртӕ призывать кӕнчӕй даже хизгӕ дӕр ма ракӕной. Мӕнмӕ кӕсы афтӕ, что адӕм рахидджысты дӕр махӕн адӕм алыхатт дӕр уыдысты зӕнджын, алыхатт дӕр ӕй зондджын Ирыстоны сӕртӕ. Мӕ сӕ хъуыды алкӕй дӕр фӕндын уый дӕр, сӕм рахизон ме хъуыды зӕгъа Ирыстоны сомбоны тыххӕй. Я больше чем уверен, что выборы пройдут спокойно, по закону. И мы всячески будем стараться, я как председатель партии и вообще от лица Народной партии я смело могу заявить, что мы настроены на позитив на самом деле, чтобы все прошло мирно и, самое главное, законно. Так что, что я на фембӕлды. Парти Иудзинады сӕрдар Кокойты Зураб дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ӕвзӕрстыты рӕстӕджы Хуссар Ирыстон бӕрзонд культурӕ кӕй равдисдзӕн, уымӕй. Парти Иры фарны сӕрдар Цоциты Хох йӕ ныхасмӕ бафтыдта, ирон адӕмы хуыздӕр миниуджытӕ, кад ӕмӕ намыс ӕнӕмӕнгӕй дӕр 9 июны кӕй равдисдзысты, уымӕй. Кӕй нӕ фӕхуыдтат, махӕн дӕр нӕ хъуыды у ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ цӕмӕй сабырӕй цӕуой, иууылдӕр ӕусы хъуыдыйы стӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыды никӕмӕ дӕр ис, ӕмӕ ӕндӕр хуызы нӕ цӕуой. Ирон адӕм стӕм ӕмӕ ӕмбисондӕн уыди ирон лӕгӕн йӕ кад. Уыцы кад хъуамӕ мах бынмӕ макуы ма рожӕм ӕмӕ мӕнӕ ӕвзӕрстытӕ дӕр се мвӕзадыл ацӕуой, уый дӕр не гъдау нӕ кадмӕ хауы. Мы действительно должны показать не только внутри в республике, но и внешней политикой, что действительно выборы проходят спокойно. Осталось всего 2 дня. И я уверен, что они и будут эти дни тоже нормально будет проходить и кампания избирательная. Фембӕлды кӕронбӕттӕны президент банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕм алы хатт дӕр стыр бӕрндзинад ӕвдыстой политикон ӕвзӕрстытӕ. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, 9 июны ӕмбӕстӕгтӕ кӕй схъӕлӕс кӕндзысты ӕмӕ парламенты ӕстӕм ӕрсидтмӕ аккаг депутаттӕ кӕй равзардзысты. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 9 июны Хуссар Ирыстонӕн уыдзӕн нысаниуӕгджын бон. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕвзардзысты депутаттӕ парламенты ӕстӕм ӕрсидтмӕ. Махӕй алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй хайад райсӕм ӕвзӕрстыты ӕмӕ сыххӕст кӕнӕм не мбӕстагон хӕс. Ацы хуыцаубоны 9 июны нӕм уыдысты выбортӕ. Мӕ курӕг дӕн босӕвӕтмӕ сӕ хъӕлӕс раттӕт нӕмӕнгӕй 9 июн. Уый нӕ хӕс у, нӕ хъуыддаг у, цӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъддӕр ма хуыздӕр цӕуа. Хуссар Ирыстоны делегаци хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй хайад исы Петербургаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы хъуыддагон мадзӕлтты. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Ульяновскы областы ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ культурон хӕрзаудӕн фадгуыты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Дорогие друзья, мы сегодня подписываем соглашение уже в виде плана мероприятий. Первый конкретный шаг к налаживанию полномасштабных связей с Южной Осетией. Кстати, в наших планах, спасибо вашим коллегам за поддержку, содействие во внедрении системы «Зеленый коридор» для инвестора. Это признано одной из лучших практик в стране. Это практика Ленинградской области. И я надеюсь, что мы вместе с вами это внедрим и в Республике Южная Осетия. Мы нацелены на результат, готовы работать над созданием условий не только в экономике, кооперации в торговой сфере, но для нас важна и культура, и туризм, но и наша молодежь. Спасибо, уверен, что все у нас получится. В прошлом году на полях форума было подписано соглашение. И сегодня профильными ведомствами Ленинградской области Южной Осетии был выработан конкретный план действий, что мы сегодня будем подписывать. Южная Осетия настроена на позитивные взаимоотношения. Спасибо большое. Банысан ӕрцыд уырыссаг ӕвзаджы егъау нысаниуӕг, бакастысты президент Гаглойты Аланы арфӕ, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровы арфӕ фыстӕг Хуссар Ирыстоны адӕммӕ. Абон нӕ республикӕйы дӕр уӕрӕх банысан кодтой уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон. Александр Пушкины номыл сквермӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Уырыссаг ӕвзаджы бон Александр Сергейы фырт Пушкины цырты раз скверы ӕмӕ уынгыл кӕцытӕ хӕссынц зындгонд поэты традицимӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыд мысӕн акци. Ардӕм ӕрбацыдысты зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ, хицауады уӕнгтӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Бӕрӕгбон алы аз дӕр нысан ӕрцӕуы стыр уырыссаг гениалон поэт, уырыссаг литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Александр Пушкины райгуырӕн бон. Акцийы хайадисджытӕм бакастысты президент Гаглойты Аланы арфӕ. Это поистине великий праздник для всего русского мира, для всех русскоязычных людей на нашей планете. Без сомнения можно сказать, что его творчество Александра Сергеевича Пушкина является опоясывающей линией, поясом, который связывает весь русский мир, в том числе и Южную Осетию с этим великим русским миром. Нӕ республикӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ уырыссаг ӕвзаг ссис дыууӕ нациты хсӕн хӕларадон ахастытӕ иугӕнӕг. Уый фӕстӕ дипломат бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров Хуссар Ирыстоны адӕммӕ цы арфӕйы фыстӕг ӕрӕрвыста, уый. 6 июня мы отмечаем 225-ю годовщину со дня рождения великого русского поэта Александра Сергеевича Пушкина. И в эту же дату празднуем Международный день русского языка. На одном языке Пушкина, Толстого, Достоевского, Тургенева созданы всемирно признанные достижения российской культуры и науки. Трудно переоценить роль русского языка как средства межнационального и международного общения. На сегодняшний день на нем говорят более 250 миллионов жителей планеты. Уникалон ӕмӕ аив адӕмты ӕхсӕн ныхас кӕныны фӕрӕз уырыссаг ӕвзагыл дзурынц дунейы дыууын авд бӕстӕ. Нӕ университеты ректор Тереты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, уырыссаг ӕвзаг у нӕ иумиаг историйы бындур ӕмӕ Александр Пушкины ӕнӕмӕлгӕ уацмыстыл хъомыл кӕнынц нӕ кӕстӕртӕ. Вчера у нас прошла прекрасная фотовыставка. Сегодня здесь чтим память великого поэта и говорим всем друг другу, что для нас, что мы все частица русского мира, и именно Южная Осетия, являясь одним из главных форпостов России на Южном Кавказе, каждый гражданин Южной Осетии прежде всего и гражданин русского мира. Хуссар Ирыстоны ӕрвылаз дӕр уырыссаг ӕвзаджы бон кӕй банысан кӕнынц, уый уырыссаг хӕдзарӕн у кады хъуыддаг, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Я поздравляю всех с этим праздником и выражаю глубокую благодарность Ассоциации преподавателей в лице Залины Константиновны, а также университету, который постоянно, активно поддерживает. Ну и, безусловно, всех преподавателей, русистов, которые готовят таких прекрасных детей. Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы сӕрдар Тереты Залинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дон фыццӕгӕм ӕнусы Пушкины сфӕлдыстад хъуысы ӕндӕрхуызон, фӕлӕ куыд ныронг, афтӕ дӕр у актуалон ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ. Отдать дань памяти, дань уважения. Первому перу России, главному поэту России, который, наверное, стал и нашим очень близким, дорогим, нашим народным поэтом. Потому что Пушкин всегда объединяет всех, а в 21 столетии он звучит по-новому, как-то очень проникновенно и затрагивает такие струны нашей души, которые иногда мы сами себе не ощущаем. Но очень радостно и от того, что все эти дни мы связаны с творчеством Пушкина, с русским языком, изучаем вновь его наследие и причащаем к этому наследию, конечно же, студентов и учащихся школ. Абоны цытджын акцийы кӕрон фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцыд Пушкины литературӕйы темӕйы фӕдыл конкурсӕн. Мадзал традицимӕ гӕсгӕ фӕцис Пушкины цыртыл дидинтӕ сывӕрынӕй. Кокойты Анжела, Плиты Яна, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Стыр ӕмӕ тыхджын уырыссаг ӕвзаг алы хатт дӕр уӕд удгасмонон бастдзинад, кӕцы ӕнгом кӕны абоны ӕмӕ фидӕны фӕлтӕрты, банысан кодта президент Гаглойты Алан уырыссаг ӕвзаджы боны цытӕн йӕ арфӕйы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ацы бӕрӕгбон ӕрвылаз дӕр кӕй банысан кӕнынц ӕппӕт дунейы ӕмӕ иу кӕны уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг милуангай адӕмты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас фӕхуындмӕ гӕсгӕ рӕхджы нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты уӕлдӕр категорийы дохтыртӕ. Уыдон хсӕн дохтыр-уролог, андролог Джиоты Залико, зындгонд уӕрӕсейаг сывӕллӕтты хирург-онколог, медицинон зонӕдты кандидат Саулохты Саулайты Хъазбег, афтӕ ма ӕнгуылдзты хирург дӕр. Ӕппӕт консультацитӕ дӕр ӕнӕаргъӕй уагъд цӕудзысты республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Пациенттӕм ис иунӕг куырдиат, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй сӕм уа раздӕры басгӕрстытӕ ӕмӕ анализты бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕхи дохтырмӕ ныффыссой развӕлгъау. Бӕстондӕр зонӕнтӕ райсӕн ис ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрады официалон телеграм-каналы. Практически все наши соотечественники – это все очень хорошие специалисты, очень хорошие специалисты. У каждого специалиста свои анализы, исследования. Они будут выставлены в этом телеграм-канале. Любой желающий может зайти, посмотреть и собрать анализы, прийти, но предварительно записаться. Также там будет указан телефон, по которому надо будет связаться и записаться. Поэтому милости просим, пускай звонят. Большая просьба не приходить просто так. У нас очень много занимают времени люди, которые просто вот слышат, что вот приехал специалист, мне надо пойти посмотреть, показаться ему. Но для того, чтобы показаться, нужно знать определенное, есть алгоритм. Хъазт рауад цымыдисон, футболисттӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнындзинад. Знауыры уагъдцӕуӕг турниры мини-футболӕй хайад иста аст командӕйы, уыдон кӕд се ппӕт дӕр хорз цӕттӕ уыдысты, уӕддӕр уӕлахиз бафтыд тыхджындӕр командӕты къухты ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Знауыры районы уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй ӕмӕ дзы хайад райстой куыд хъӕуты фӕсивӕд, афтӕ тыхон структурӕты кусджытӕ дӕр, ӕдӕппӕт аст командӕйы. Администрацийӕ хистӕрнӕ бахатыдис ӕмӕ йӕ уарзӕм молодежка футболӕй, мини-футболӕй. Мӕнӕ баххуыс кодта партийӕн хӕс. За третье место хъазыдысты Жагъинамӕ командӕ Сила из Гъазистарӕй. Мӕнӕ мӕнӕ финалы бехъбалмӕ Знауыр поселокы командӕ хъазынц за выход за первое место уыдон тох кӕнынц. Ноджы ма нын баххуыс кодтой партийӕн хӕс финансты ӕгъдау нын уыдон самал кодтой дыууӕ турнирӕн дӕр. Турнир уагъд цыд иу къуырийы финалы ма баззадысты дыууӕ къорды ӕмӕ уӕлахиз райсыныл тох кодтой Бехъмар ӕмӕ Знауыры къордтӕ. Хъазт рауад цымыдисон ӕмӕ уӕлахиз бафтыд знауырӕгты къухты. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Бехъмар ӕмӕ Дзагъинайы командӕтӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ӕмӕ политикон парти Ныхасы минӕвӕрттӕ. Англиарымы цыди футбол, фӕлӕ иуӕй хатт уым ахӕм азарт дӕр нӕ вӕййы, мӕн абон ам сӕ азарт федтам ӕви. Ноджыдӕр ӕм бузныг, поздравлят кӕнӕм призерты, чемпионты. Мӕ ӕччӕнтӕккӕ хорзӕхтӕ дӕр скӕнджыстӕм. Ӕмӕ фидар ут ноджыдӕр. Мах тархайджыстӕм нӕхирдыгӕй ӕмӕ ахӕм ерыстӕ. Арӕхдӕр мӕ фылдӕр цӕуы. Бузныг алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр взӕрсты хъӕуы, уыдонӕн. Ховтӕ гӕнӕн ис абон ӕртымбыл кӕнӕн лӕппутӕ ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх турнир ауадзын. Уӕ сӕрӕнбон лӕппутӕ, иуылдӕр бирӕты иуылдӕр амондджын ут уӕ бинонтимӕ ӕмӕ уе ввахс адӕмимӕ спорт та размӕ кӕнӕд. Уӕ сӕрӕнбон бирӕтӕ. Хорзӕхджын ма рцыдысты, турниры йӕхи хуыздӕр чи равдыста, уыдон дӕр. Хуыздӕр хъазӕгыл нымад ӕрцыд Хъуылымбегты Феликс, хуыздӕр бомбардир ссис Джиоты Алим. Уӕртӕ хъазты рӕстӕджы бакодта 14 голы. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл Тъотъоты Алан ӕмӕ хуыздӕр дуаргӕсы ном та радтой Козаты Фидарӕн. Азартон хъазӕгыл та банымадтой Хуыбецты Гочайы. Фӕстиуджытӕ ма арӕзт ӕрцыд, Нардитӕй цы турнир уагъд цыд, уымӕн дӕр. Ам та фыццаг бынат бацахста Тыджыты Тимур, дыккаг Тхелидзе Нугзар ӕмӕ ӕртыккаг та Гатыгкоты Владимир. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Ӕхсӕнадӕмон фестиваль театралон уалдзӕг-ы хайад исынц нӕ горӕты дыууӕ ахуырдзауы. Уыдон сӕ рольтӕ афтӕ аив сыххӕст кодтой, ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕн жюрийы уӕнгты ӕрдӕгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ӕхсӕнадӕмон фестиваль театралон уалдзӕг-ы хайад райстой нӕ республикӕйы дыууӕ скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Фестиваль ӕрвылаз дӕр сорганизаци кӕны Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдис. Ӕмӕ кӕд уым фыццаг хайад истой цалдӕр хӕдархайгӕ коллективы, уӕд ныр та йӕ хайадисджыты нымӕц у цалдӕр сӕдӕйӕ фылдӕр. Жюрийы сӕрдар Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дауыраты Эдуард банысан кодта, зӕгъгӕ фестиваль ӕххӕст кӕны йӕ нысан. Мы хотели, чтобы, во-первых, возродить народные театры в районах, в селах, в домах, дворцах культуры. И в этом смысле фестиваль свою задачу выполняет, потому что все больше количество народных театров, студий. Потом стали подтягиваться театры, студии университетов, вузов, учебных, средних учебных заведений. Сегодня пошла волна школьных театров, детских театров. Ӕппӕт ацы азты жюрийы уӕнгтӕ бакастысты бирӕ спектакльтӕм ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕр. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ та хӕдахуыр артисттӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕнынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Дыууӕ коллективмӕ бакӕсджытӕм, дыууӕ скъолаимӕ махӕн ис номинациятӕ. Школьный спектакльтӕ, мӕнӕ нӕхи куыд загъта нӕ председателевтӕ, школьный тӕ ис, исчи студенческий, исчи народный театртӕ, исчи профессиональный коллективтӕ. Хуыздӕр чи у, уымӕн рочыстӕм лӕвӕрттӕ, ценные призы, возможно, какие-то награждения в качестве поездки, кӕдӕмдӕр, в общем, сӕмӕй сӕхиуыл кусой, ноджы хуыздӕр. Ацы аз фестиваль театралон уалдзӕг-ы хайад райстой нӕ горӕты скъолатӕй дыууӕ ахуырдзаутӕ. Скъола Альбион фестивалы хайад фыццаг хатт нӕ исы. Сывӕллӕттӕ сӕ рольтӕ ӕрмӕст ӕххӕст нӕ кодтой, фӕлӕ цыма цардысты сӕ хъайтарты цардӕй, афтӕ аив сӕ хъазыдысты. Алы фезмӕлд, алкӕцы мидбылхудт дӕр репетици кодтой бирӕ хӕттыты ӕмӕ сын сӕ куыстӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Фыццӕгӕм скъолайы бацӕттӕгонд спектакль та дзурӕг у хорздзинад ӕмӕ фыдӕхыл. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон ссис ӕцӕг аргъау бацӕттӕ кӕнын. Афтӕмӕй театр ӕвзонг актерӕн дӕтты ацы профессийы хорз райдиан зонддзинӕдтӕ ӕмӕ раст монон хъомылад. Плитьяна Бететали, информацион рауагъдабон. Паддзахадон телерадиокомпани Иры комкоммӕ эфиры уагъд цӕуынц республикӕйы парламенты депутаттӕм кандидатты ӕвзӕрстыты агъоммӕйы дебаттӕ. Дыууын иу сахатыл уыдзысты цыппӕрӕм ӕвзарӕн зылдӕй депутаттӕм кандидатты дебаттӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.